tiga ciri-cirinya. Lamun wah araq saq telu nin bapaq jaq wah, tetu wah neneq tujuan. Timam jaq ndeq ulaq kene ilahi anta maksudi, wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Laguq lamun gaweq saq telu ni jaq, eto taoq bapaq. Yang linsir-linsir ini sudah. Ngaji dendeq lupaq, sembahyang dendeq abot, karena cobaan dengan toaq, sere toaq, sere abot. Kalil, ie tem tegode siq setan etun. Wah, wah, dendeq sembahyang, lan sakit teke, ngemuni dan kan tetajah siq ustaz, berembe-rembe tat mele, akhir sembahyang belosor, padahal tao nganjeng. Amaq semeton jari, silaq tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua pasti akan mati. Di antara Bapak Ibu yang hadir hari ini, mungkin ada yang sedang sakit atau kurang sehat. Kita satukan doa hati kita berkat pelungguh tiang ngaji hari ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan dan kesembuhan. Amin. Di antara Bapak Ibu hari ini ada yang sedang susah, apa pun bentuk kesusahannya, hari ini kita adu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan iringan doa. Mudah-mudahan diberikan jalan keluar dari kesusahan yang kita alami. Amin. Mudah-mudahan teicanin umur belo saq barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, teicanin ijinan ke Mekah dan Madinah, mengerjakan haji dan umrah, serta ziarah kepada kubur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kapan pun kita meninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Bisyiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjut, kita doakan seluruh keluarga kita saq sampun ninggal dunia bejulu. Pelungguh ingat di dalam hati, tiang hanya menyebut inaq amaq, papuq baloq, semeton jari, senine semame, anak jari, semeton jari saq wah bejulu. Mudah-mudahan mereka semua tetap dalam ampunan dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alat taqwa khairuz zad. Wattaqun ya ulil albab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan al-mukarramun, dane-dane ustad saq polih hadir ngaji jelo niki, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane kadus, dane pengulu, bapak ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa yang kita lakukan di dunia ini pasti ada tujuannya. Lamun ndeq bedoe tujuan, kita tidak gairah melaksanakannya. Contoh, lalo meken tujuan mauq kepeng. Demit wah mauq kepeng, yaq beli bangkat, yaq pinaq bale. Makanya kalau ada tujuan ini, kita senang beribadah. Kita istiqomah beribadah, baik pekerjaan dunia maupun akhirat. Terutama akhirat, Ibu. Karena dalam kitab ini disebutkan, "Fassaumu wassalatu wal haji waz zakat wa syairut taati la yaslihu illa bin niyat." Maka zakat, puasa, salat, haji, apapun yang kita lakukan itu tidak akan baik kecuali ada niat dan tujuan kita. Harus ada niat dan tujuan kita, Bapak Ibu. Sehingga tujuan terbaik dalam beribadah hanyalah untuk Allah. Ingat-ingat, Ibu, kalau beribadah, tujuan terbaik hanya untuk Allah. Untuk siapa, Ibu? Untuk Allah. Kita datang ngaji untuk Allah. Kita datang sholat untuk Allah. Kita datang ibadah-ibadah yang lain, niat kita lillahi ta'ala. Ibadah boleh berbeda. Puasa niatnya lain, tapi ujungnya lillahi ta'ala. Haji umroh niatnya lain, ujungnya lillahi ta'ala. Salat pun ujungnya lillahi ta'ala. Kenapa, Ibu? Karena tiang pelinggih senamian yang hidup hari ini, tujuan terakhir kita adalah liqa rabbih, unin teparan. Kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bahkan Nabi pernah bersabda, "Tak ada gunanya masuk surga kalau tak berjumpa dengan Allah." Maka harapan kita, Bapak Ibu, liqa rabbih, supaya kita jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini, lewat pengajian yang mulia ini, saya mau mengajak sama Ibu supaya perbaiki niat dan tujuan, agar apa yang kita lakukan ini sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu, kita hantarkan segala ibadah ini melalui salawat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampunan araq tedoq, karena sai-sai tedoq, uleq-uleq ngaji ndeq mah bahagie, em susah inaq. Daweg nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya ulangi lagi. Setiap ibadah yang kita lakukan lillahi ta'ala. Ada ungkapan manis dari ahli-ahli tarekat lah, sebut Bapak Ibu. Dia bilang ringan, Ibu. Hanya satu kalimah yang diucapkan, "Ilahi anta maksudi." Apa, Ibu? "Ilahi anta maksudi." Boleh sama-sama, Ibu. "Ilahi anta maksudi." Bareng-bareng. "Ilahi anta maksudi. Ilahi anta maksudi." Ibu, kalau mau datang ngaji, mohon maaf, begitu mau melangkahkan kaki, bilang, "Ilahi anta maksudi." Ibu mau sholat berjamaah, "Ilahi anta maksudi." Agar ndak ada tujuan lain kecuali Allah. Yang engkau tuju, yang kami tuju, hanya Engkau, ya Allah. Bagaimana tiang pelinggih senamian supaya ilahi anta maksudi, ndak ada yang kita tuju kecuali hanya kepada Allah? Maka jadikan ibadah itu karena tiga. Pertama, karena takut. Kedua, karena cinta. Yang ketiga, karena raja. Ada harapan bertemu dengan Allah. Yang pertama, takut. Jangan takut kepada selain Allah. Saya beribadah karena saya takut kepada Allah. Yang kedua, saya datang ngaji bukan karena cinta sama yang lain, tetapi saya cinta karena Allah. Saya datang ngaji karena Allah. Saya cinta karena Allah. Saya beribadah karena saya cinta kepada Allah. Yang ketiga, tidak ada yang kita harapkan kecuali perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada dua syarat untuk berjumpa dengan Allah. "Wa man kana yarju liqa rabbih falya'mal amalan saleh," manik Allah. Sai-sai bepekayunan, berkeinginan untuk bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka syarat yang paling utama adalah falya'mal amalan soleh, maka beramal, beramal yang soleh. Tetapi landasan beramal soleh ini sekali lagi hanya tiga. Yang pertama, takut saq pertama. Anuq lueq dengan toaq ni naraq ruen takut sekediq-kediq. Sin perasaq diriq nandeq mate. Banyak orang tidak mau beribadah karena dia tidak takut kepada Allah, tidak takut kepada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Makanya baru yang kedua, setelah takut, cinta kepada Allah. Baru yang terakhir, Harapan tujuan kita hanya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang-orang menyebutnya liqa rabbih, supaya kita bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ujung-ujung semua kehidupan tiang pelinggih senamian, ujung-ujungnya akan kembali kepada Allah. Sampai Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, "Wa ilaina turja'un," manik Allah. Apapun yang gawe leq dunia ni, aku doang leq niaq tulak. Apapun penyusah leq dunia ni, aku doang lain yaq tulak. Apapun yang gawe leq dunia ni, aku doang lain yaq tulak. Maka tekad yang terpenting, jangan pernah robah tujuan kita kecuali hanya kepada Allah. Hanya kepada Allah. Makanya sekali lagi, Ilahi anta maksudi. Ya Allah, hanya Engkau yang aku tuju. Hanya Engkau tujuanku. Makanya kalau sudah tujuan kepada Allah, tak akan pernah diberikan bimbang oleh Allah dengan kalimah Allah, "La khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ibu kan mem dait ni, Bu. "La khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Ini tertinggi yang kita cari. Kalau sempurna syariat kita, kalau sempurna tarekat kita, kalau sempurna hakikat kita, kita berdiri di la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ndeq naraq toq yaq takut sekediq-kediq. Ndeq naraq toq yaq susah sekediq-kediq, karena semua sudah diatur oleh Allah. Nunina. Kadem saq iye yaq mauq. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ape-ape ne meraos ndeq yaq takut. Ape-ape ne make injek ndeq kangen, ndeq kagentar. Yang kita takutkan hanya Allah. Ni barun berjamaah sekali, tetiur salantanan mu telaq. Ni barun ngaji sekali, apa ndeq unin tekene telaq. Ndeq manina. Makanya hari ini, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Jangan takut. Hidup ini sudah diatur oleh Allah. Ibu-ibu sehat sudah diatur oleh Allah. Ibu sakit sudah diatur oleh Allah. Ibu kaya sudah diatur oleh Allah. Ibu miskin sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tertinggi tekad kita. Makanya kita ndak bingung, Ibu. Ande naraq dengan sugih, wah mule ni yaq sugih. Ande naraq yaq jelang, wah mule mi yaq jelang. Ande yaq bangkrut, mule-mule mi yaq bangkrut. Ni de mele laku, teparan temen terak siq dengan lain. Mule mande laku, Inaq. Ni lalu meken ndeq naraq mauq sekeq-sekeq, sai ndeq sedaq barang. Barang ndeq naraq dengan sedaq. Mule ni ndeq laku. Hai Inaq, mule ni ndeq laku. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Kita ngaji. Ada orang belanja ngaji, ndak ada orang belanja ngaji. Araq bati ngaji, ndak ada bati ngaji. Sakit ngaji, sehat ngaji. Sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang saya takutkan? Saya mau ngaji sakit, siapa tahu saya sembuh. Saya ndak ada uang, saya datang ngaji, siapa tahu ada uang, Bapak Ibu. Tak ada takut sedikit pun, Bapak Ibu. Ni ndeqn bani lalo ngaji, ndeqn bani belen-balen, laun telang TV. Saya bait TV no, Inaq. Ndeqn bani lalo berjamaah, laun telang apa-apaan, Masya Allah. Makanya kalimat tertinggi yang saya buka di dalam pengajian itu adalah la haula wala quwata illa billahil aliyil, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sudah semua. Ma waqa'a fil ardi illa biqada'in wa qudratihi. Kadang saq ndeq bingung irup penina. Ape saq terjadi leq dunia ni? Wah, ketentuan leq Allah. Ndeq tiaq bau robahan, Bapak. Makanya dengan ibadah inilah tujuan kita kepada Allah, diberikanlah kita ketenangan dan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seneng em dateng ngaji, nah? Timaq ndeq araq kepeng. Itulah yang kita cari, Ibu. Nun, sehat, Pak. Niki silaq, nggih. Astagfirullah Rabbal. Alhamdulillah. Minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apa ciri orang yang sudah ilahi anta maksudi? Nuq selapuq dait tempat, terutama orang-orang tarekat. Lamun wah mulai kena ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatika, selapuq tau bace nan. Mau sudah bai'ah atau tidak, pasti bisa membacanya, Bapak Ibu. Tapi jangan kira kita sudah di makom itu, belum, masih jauh, Bapak Ibu. Boleh kita pakai pakaian polisi, tetapi belum tentu kita jadi polisi. Kan uiq doang, Pak Kadus befoto kadu pakaian polisi, laguq ndeqn polisi. Boleh kita pakai pakaian polisi, tetapi kita tidak akan pernah diakui menjadi polisi. Makanya ilahi anta maksudi ini ucapan. Nah, bagaimana kita semua agar membuktikan bahwa tujuan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Diajarkan oleh ulama ada tiga ciri-cirinya. Lamun wah araq saq telu nin, Bapak, jaq wah tetu wah neneq tujuan. Timaq jaq ndeq ulaq kena ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Laguq lamun gaweq saq telu ni jaq, eto taoq em, Bapak. Daripada lampaq-lampaq, ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Laguq naraq saq mem gaweq telu ni, maka bohong namanya, Bapak Ibu. Nah, mangkin pelan-pelan. Apa waktu ndeq taoq saq telu nin? Kadi saq lemaq dimit nyampe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, dia sudah predikat itu. Pakaiannya sudah ilahi anta maksudi. Apa merek kan? Ilahi anta maksudi. Telu doang gaweq naq tuan mangkin. Aman tirup. Dendeq wah lueq-lueq niki silaq. Coba terombok sekediq, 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 sekediq. Nanti dia akan bertambah, Bapak Ibu. Yang pertama, bahasa ulama, Bapak Ibu, amila li akhiratihi. Dia selalu mengamalkan untuk akhiratnya. Lebih banyak dia mengerjakan akhirat daripada dunia, Bapak Ibu. Ini kadang-kadang kita menganggap diri sudah sampai kepada Allah, laguq otak-otak dunia, pikiran-pikiran dunia, gaweq-gaweq dunia doang. Maka yang pertama kita lakukan adalah ucapan ini ucapan akhirat, pikiran kita pikiran akhirat, hati-hati adalah akhirat, perbuatan kita adalah perbuatan akhirat. Baru tujuan kita hanya kepada Allah. Karena napi bahasanya dalam kalimah ini, siapa yang mengerjakan akhirat, kafallahu amrahu dunyahu, maka Allah akan menyukupkan mencukupkan kebutuhan dunianya, Bapak Ibu. Masya Allah, laguq ite kan ragu-ragu, Inaq. Lamun sembahyang, Inaq, insya Allah em tecukupi kebutuhan misiq Neneq. Lamun miaq lumbar ngaji, em tecukupi kebutuhan misiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita banyak beribadah, Allah akan memberikan. Makin yakin. Lamun ke lalo ngaji, pasti lueq rezeki. Lamun ke ngaji, pasti akan sehat. Ibu ngomong begitu dengan keyakinan. Lalo ngaji, sehat. Lalo ngaji, sehat. Ni ndeq mam nampak. Sehat ndeq, sehat ndeq, payu ndeq jari niki silaq. Ragu jalan. Saya akan sehat, Bapak Ibu. Maka dengan urusan akhirat yang kita perbaiki, urusan akhirat yang kita dahulukan, Allah akan memberikan kecukupan kepada kita hidup di dunia ini. Ndeq jaq lueq bati minaq tuan, laguq cukup. Ingat-ingat, ndeq jaq lueq beras, laguq cukup. Ndeq jaq lueq kepeng, laguq cukup. Lain, Inaq. Ini yang terpenting. Mohon maaf, Ibu, kehidupan kita ini wah bih tat gaweq, Inaq. Terutama saq toaq-toaq ni, wah pire wah kelor bakso leq laeq. Ande mandeq tebeng kelor bakso nani wajar. Gara-gara kolesterol ape aranne niki silaq. Mohon maaf, Ibu, wajar. Ande mate siliq, op, engkah kelor jangan side wah toaqam. Laun taek gula darah, wajar. Wah pire nyembih meleq laeq. Gula darah tesiliq, meno taq kelor nasi, wajar. Wah pire ton wah nyembih minaq. Iye taq berpikir tiang, Inaq. Lalo besuntik, ape unik tekene? Pak, Pak, unik tekene niki kan bintaon tiang niki. Mulai hari ini berhenti makan tulang-tulang. Oh, ndeq ikonik niki silaq. Wah pendaq kaken tolang antap pun inangan niki silaq. Wah pendaq atina. Wajar. Karena Allah berfirman, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Lamun sere toaq, sere tekurangi siq Allah. Jatah mangan tekurangi, jatah daging tekurangi, jatah aiq tekurangi, jatah tedem tekurangi. Wah tekurangi siq Neneq, Inaq. Lueq ite ni tesiliq kelor nasi, sekediq-kediq taq kelor nasi. Lueq ite ni wah engkah tao kelor jangan. Kembeq ndeq bani kelor jangan naq tuan, yaun cayaq-jayaq aku ni niki silaq. Ini fungsi, Bapak Ibu. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun," manik Allah. Pokok sere toaq, Inaq, semuanya dikurangi, termasuk jatah makan, termasuk jatah semuanya, Inaq. Kembeq uwah em doang ngidapen, uwah em bajang, Inaq, uwah em nyembih bakso telu jembung, Inaq. Lamun rowah uwah em ngagi, Inaq. Nani jaq besuap due kali je nyayaq angen. Wah coaq em, Inaq. Nah, ini sekarang yang harus kita sadari, Bapak Ibu. Sehingga seumur-umur kita ini, untuk saat ini, akhirat yang lebih utama. Lueqan akhirat. Lueqan akhir. Itu sekarang, Ibu. Kalau berbicara, banyakan zikir. Kalau ibu main hati, banyak mengingat Allah. Kalau ibu jalan-jalan, banyak jalan-jalan ibadah. Kalau ibu ingin olahraga, banyak solat, ruku, sujud. Semuanya adalah akhirat yang kita tuju, inaq tuan. Ndeq naraq dengan wah siliq, meken ndeq saq salaq unin bareh, mun siliq, meken inaq. Laguq pire laloq tata meken. Ndeq naraq dengan meken sampai bian. Paling ngetuk jam 12 wah oleq tinaq. Tetapi di sela-sela makan itu, jangan lupa bibir selalu berzikir kepada Allah. Jangan lupa hati mengingat Allah. Kejekem saq bedagang, kata Tuan Subar, menzikir bae. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau bila perlu, hati. Laguq ndeq jauq tasbih, soleh bedagang, la ilaha illallah, telang barang. Naq tuan, telang barang. Kembeq kenyeken zikir. Makanya hari ini akhirat yang kita utamakan pasti akan diberikan dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat ibu, yang lingsir-lingsir ini sudah ngaji dendeq lupa, sembahyang dendeq abot, karena cobaan dengan toaq, sere toaq, sere abot. Karena orang tua ini banyak dalil. Iya tem tegoda si setan etun. Wah, wah, dendeq sembahyang, lan sakit teke, ngemuni dan kan tetajah si ustad, berembe-rembe tat mele, akhir sembahyang belusur, padahal tao nganjeng. Godaan kita sebagai orang tua, lalu berjamaah toaq ampunin, ane te bale be tao, laun teriq im laun, payu demen tun muq teriq niki silaq. Itu godaan setan ini silaq. Jalan sudah, Bapak. Ngaji, dibilang, "Eh, inaq, apik-apik taq lalu ngaji." Dendeq lalu ngaji, naq bareh teriq. Timaq jaq teriq muq kembeq inu ni kenen. Karena ada Allah yang memelihara kita, Ibu. Makanya, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak ada takut, tidak ada gentar, tidak pernah duka cita karena ilahi anta maksudi. Hanya tujuan kita kepada Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Saq pertama, periri akhirat. Yang kedua, kata ulama, aslaha fima bainahu wa bainallah. Coba mangkin, yat periri hubungan ite kance Allah. Mohon maaf, Pak, saya solat, ibu solat, Pak Pengulu solat, Pak Kadus solat. Tetapi kita perbaiki solat kita. Ibu punya rumah, saya punya rumah. Pak Kadus punya rumah, Pak Pengulu punya rumah. Tapi perbaiki rumahnya. Makanya hari ini, Bapak Ibu, agar kita ilahi anta maksudi, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mulai hari ini, semua periri inaq, periri sembahyang, periri zikir, periri tobat, periri ibadah. Dendeq saq periri-riri diriq doang. Dendeq saq periri bale-bale doang. Dendeq saq periri-riri bangket doang. Wah, mulai mangkin periri hubungan kance Allah. Sembahyang kendeq, solah ndeq. Ibadah kendeq, solah ndeq. Periri inina. Lamun ndeq leq nani piran. Karena jarang dengan mele periri ibadah. Sin perasa diriq wah khusyuk doang. Unin paran diriq inina. Subhanallah, araq dengan nin wah ngaji naq, ni jaq kanggo becerite inaq. Nin wah ngaji naq, laguq penter unin ke, lalon lah ngawis inaq. Dait ten eleq sopoq berugaq, napi aran musala biunin aneh. Cara mangkin tu bangket tu naraq, tao naraq das, das. Memilun berjamaah. Demen wah milu berjamaah inaq, searan dengan din taun kena inaq. Datengan beketuan, leq sopoq dengan. Eh, milu berjamaah leq tu mu, kemolah tunin, kembeq unin. Ndeq wah bace Fatihah, unin niki silaq. Kembeq imam din wah bace Fatihah, unin niki silaq. Sengan sande beleq unin, mu milu ndeq bace Fatihah niki silaq. Nasi bodoh niki silaq. Masya Allah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini saya mohon sama Ibu, kita ini kan sering cari perhatian orang. Lamun cari perhatian dengan eno susah tina. Lamun merasa diperhatikan oleh orang lain susah tina. Tandang saq solah mu teja penina. Lamun merasa teperhatian siq dengan, ye dong mut kerisaq jilebab. Uni niki silaq. Kadang-kadang banyak orang, mohon maaf, ye dong mut kerisaq sokot, wan meno, wan meno ni silaq. Kalau tiang nyanda merasa diperhatikan, berembe-rembe takadu songkok, kembeqin. Susah lamun merasa diperhatikan, Bapak Ibu. Sehingga kalau sudah merasa diperhatikan, kita cari perhatian. Mohon maaf, Inaq, ye ampun lain tan bejilbab, kadi saq teperhatian isiq dengan. Inaq imum jaq lain tan bejilbab. Pun niki silaq. Makanya ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini saya minta sama pelungguh, jangan cari perhatian kepada manusia, cari perhatian dengan Allah. Bagaimana katanya, Bapak Ibu? Apa nama ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarahu, kade saq sembah Allah seolah-olah melihat Allah. Kalau kita tidak melihat Allah, maka Allah yang melihat kita. Berarti hati-hati ibu dalam solat merasa diperhatikan oleh Allah. Lamun wah merasa teperhatian isiq Allah, tentu sujudnya kita baik, rukuknya kita baik, bacaan kita baik. Karena ada yang memperhatikan, yaitu Allah. Siapa, Ibu? Allah. Iye tan berkadu, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Supaya kita menyembah Allah seolah-olah melihat Allah, tetapi kalau kita tidak mampu melihat Allah, maka yakinlah Allah yang melihat kita. Kita diperhatikan oleh Allah. Inaq, mohon maaf, kalau sudah merasa diperhatikan oleh Allah, cari perhatian kepada Allah. Bagaimana cara cari perhatian kepada Allah? Rukuk kita lama, sujud kita lama, bacaan kita sempurna, gerakan kita sempurna, karena mau cari perhatian di hadapan Allah. Kalau solat sendiri, subhana rabbiyal azimi, kalau berjamaah yang lebih dari tiga kali, Bapak Ibu. Tapi kalau solat sendiri, karena cari perhatian di hadapan Allah, baca sampai tujuh kali, sembilan kali, 12 kali, 13 kali, sampai mana kemampuan kita untuk mencari diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq, Inaq, kalau kita dengan nyongkol ni, mohon maaf, Inaq. Coba serminan tan dengan lampaq dengan nyongkol. Di naraq ndeq binjit-injit tan lampaq. Karena merasa selapuq dengan seriuan niki silaq. Beraye kengat, Pak Kadus serminan, selapuq dengan serminan, inaq amaq serminan, akhir binjing-injing tan lampaq niki silaq. Karena merasa diperhatikan dan cari perhatian. Dari itulah hari ini, Bapak Ibu, Inaq, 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 cari perhatian di hadapan Allah. Bagaimana caranya? Solahan taq zikir, solahan taq ngaji, solahan taq istighfar, solahan taq ibadah, solahan taq solat, baik dari zahir maupun batin. Makanya ibu, mohon maaf, kalau kita solat itu, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Pakai pakaian yang terbagus karena kita ingin diperhatikan oleh Allah. Lamun lengeq-lengeq saya perhatian, menoq niki silaq. Masya Allah. Tapi jilbab bagus napi aran, Nah, telekun bagus. Makanya kemarin yang ikut ngaji ke Sekotong saya sampaikan apa? Inaq, daripada bedoe londres lueq, saraqan telekun lueq inaq. Minimal lamun bau pituq inaq, jelo Senen lain kadu, Selase lain kadu, ande tiaq pendaq bau tasedekahan dan ie tekadu sembahyang. Lamun sedekahan londres, iniqin kadu lalu begoncengan kance beraye niki silaq. Tetapi kalau telekun pasti akan dipakai, Bapak Ibu. Makanya kalau mau sedekah, Pak Kades kasih saya serban, pasti saya kasih pakai ibadah niki silaq. Jangan kasih setelan, nanti saya pakai gonceng cewek nanti. Nah, ini fungsinya, Ibu. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Pakai pakaian yang terbaik, pengharum yang terbaik, agar kita diperhatikan oleh Allah. Solah men kadu siq hambe tu leq gunung, bagus tan ibadah. Dia alhamdulillah harum ketika menghadap kepadaku dan batinnya selalu mengingatku. Kan kita cari perhatian di hadapan Allah. Ingat inaq, lamun mele teperhatian siq semamet, iniq bekincu tetapi diriq, iniq rebonding tetapi diriq. Maka hari ini, Bapak Ibu, cari perhatian kepada Allah dengan perbaiki ibadah kita, perbaiki hubungan kepada Allah dengan merasa bahwa segala ibadah kita ini diawasi oleh Allah dan cari perhatian di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaq, mungkin perhatian siq dengan lain saq toaq-toaq ni. Mangkin kita cari perhatian di hadapan Allah. Pesolah tam sembahyang, biluan taq ruku, biluan taq sujud. Sama seperti sholat malam. Kalau dua rakaat ndak diperhatikan. Kalau ingin diperhatikan oleh Allah, minimal enam rakaat kita sholat malam. Tapi banyak di antara kita ndeq muah sembahyang malam sekali-kali. Masya Allah. Meberembe tata perhatian siq Neneq. Maka cari perhatian tertinggi itu sholat di waktu malam. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Mari kita cari perhatian kepada Allah. Di saat orang tidur, kita bangun untuk sholat malam. Di saat orang masih tidur, kita datang sholat berjamaah subuh. Maka itulah cara kita cari perhatian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga benar, Ilahi anta maksudi. Allah, Engkaulah tujuanku, inaq. Alhamdulillah. Baru yang ketiga, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aslaha sariratuhu. Kita perbaiki dalam kita. Kita perbaiki hati kita. Kita perbaiki amalan di dalam hati kita, Bapak Ibu. Sehingga selalu saya sampaikan sama pelungguh, kalaupun kita ngaji, maka hadirkan hatimu. Kalaupun kita sholat, maka hadirkan hatimu. Kalaupun kita ibadah apapun, maka hadirkan hatimu, Bapak Ibu. Sehingga Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni, aqimis sholata li zikri," manik Allah. Engkah ndeq teketuan lemaq, araq bae dengan pekel-pekel beketuan. Sai paran enu Allah, Allah, Allah paran diriqin. Apa ba? "Innani anallah." Sesungguhnya aku ini Allah, manik Allah. Allah berfirman, "La ilaha illa ana." Ndak ada Tuhan selain aku, manik Allah. "Fa'budni," sembahlah aku. Maka terakhir Allah menutup, "Aqimis sholata li zikri." Laguq lupaq lu ndeq enget-enget, gaweq sembahyang untuk mengingatku. Makanya ngaji agar kita ingat Allah, sembahyang agar kita ingat Allah, zikir agar kita ingat Allah, istighfar agar kita ingat Allah. Makanya sebut ingat, ingat sebut, sebut ingat, ingat sebut. Sebutnya adalah dengan mulut, mengingatnya adalah dengan hati. Dengan kari sekali nak, menyebutnya dengan mulut, mengingatnya dengan hati. hati. Allah, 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 la ilaha illallah. Sama-sama. Allah, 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 la ilaha illallah. Ni saq toaq-toaq ni, saq nyayaq bayung kene ya iya, iya, ya. Tu hati tekene Allah. Jelas, Ibu? Jelas. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Ibu, mulai hari ini hanya takut kepada Allah. Ibadah karena cinta kepada Allah. Kita ibadah karena berharap berjumpa dengan Allah. Bagaimana caranya belajar dalam hidup ini? Ilahi anta maksudi. Memdait, Ibu, jangan dilanjutkan, Ibu. Nanti, yang penting tujuan dulu. Kalau misalkan dapat ridho Allah, tujuan dulu kita perbaiki. Baru nanti, wa ridhoka matlubi atini mahabbataka. Nanti dulu. Yang penting perbaiki ilahi anta maksudi. Ibu ngaji berangkat, ilahi anta maksudi. Kalau sudah itu, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Timaq tekene siq dengan lain, tetep tiaq gaweqen. Timaq tiaq sakit, tetep tiaq gaweqen. Timaq tiaq ndeq naraq apaq-apaq beduit, tetep tiaq gaweqen. Karena la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jelas, Inaq? Nah, bagaimana cara mengamalkannya? Mulai hari ini, perbaiki akhirat kita. Lueqan taq gaweq akhirat. Siq kedue, peririq ibadah juk Neneq. Ape yaq peririq, Inaq? Kanggo ngeraos leq pelungguh, nanit saq mulai pacu, Inaq. Salaq sembahyang tanu lueq taun salaq, peririqin. Zikir tanu lueq taun salaq, peririqin. Istighfar tanu lueq taun salaq, peririqin, Inaq. Dose tanu lueq, peririqin, Inaq. Enggak-enggak yang tunas, peririq hubungan kance Allah. Subhanallah, bagaimana cara peririq hubungan dengan Allah, Bapak Ibu? Ketika ibadah merasa diperhatikan oleh Allah, merasa teperhatian siq Neneq, Inaq, dan pasti teperhatian. Kalau sudah merasa diperhatikan, mari kita cari perhatian di hadapan Allah. Berembe yaq tentan? Pesolah-solah ibadat, solah-solah tan sembahyang, solah-solah tan betelekon. Kerisaqan, anu lueq dengan toaq sembahyang, nyonjot bulu putiq. Tanan diriq sah-sah laloq. Anyoq coaq aku ni nan. Ye ampoq naraq anak telekon. Neneq bae ndeq kadu anak telekon. Kalengeq rue, toaq baruq nokok rue niki silaq. Anak telekon. Kanggot saling panuq niki silaq. Karena lueq dengan. Ndeqn peririq tan sembahyang. Sukalen saq gaweq, Inaq. Mulai nani Londres bani beli 350, ngeridit sampai 500. Coba telekun kredit, iya yaq kadu ibadah bilang jelo, sejelo semalam iya mut kadu inaq, mahalan gamaq sekediq. Ani telek ke jilbaban doang 19, mut telekun naraq sekeq. Makan-makan taek baraq ambun belinggi. Astagfirullahalazim. Terutama kita, Bapak, dawek mangkin hari Jumat, solahan pakaian gamaq. Taek berjamaah, mohon maaf Bapak, anu lueq sorban. Girang tecerita si semeton jari. Alhamdulillah hari 30 sorban. Aku iya ya diri mun kadu niki sila. Mau jari apa Aminah? Eh, inaq jari apa am? Ni saq sugih-sugihan ni mulai jelo ni pitu ngepe telekun inaq ya kajah mangkin. Senin lain, Selasa lain, Rebo lain, Kemis lain. Demin 2 minggu sedekahan. Lamun dinaraq tu balik tu uluk niki sila. Lauk jual lilik rombengan lamun niki sila. Nah, ini contoh saja agar kita khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ternyata tujuannya adalah untuk cari perhatian di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kadi saq teperhatian si nenek inaq. Berembe taq teperhatian si nenek, solah-solah taq gawe ibadah, soleh-solah pakaian ibadah, solah-solah taq pace kenyeket ibadah, solah-solah taq rukuk sujud kenyeket ibadah. Jelas inaq? Jelas. Baru saq ketelu, perbaiki batinmu inaq. Segala-galanya dalam ibadah, jangan lupa tampilkan hati, maka akan bahagia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, silaq tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq pade lumbar ngaji. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Tunas mangkin, kerisaq tam melinggih. Kita mau isi hati kita dengan kalimah Allah. Karena kalbun mukmin baitullah, hati orang yang beriman adalah rumahnya Allah. Tunas nggih, mohon maaf Bapak, kita perbaiki cara duduk dan jangan sampai ada yang mengucapkan munafik kita ketika diajarkan untuk mengingat Allah di dalam hati, ibu mengucapkan berarti mule ndeq miaq kayun untuk di dalam hati, demen saq tedengah siq dengan lain doang. Makanya belajar kita sebentar saja, karena Rasulullah bersabda, "Tafakkaru sa'ah khairum min ibadati sanatin." Berfikir sejenak dengan membunuh, dengan memejamkan mata, dengan menutup bibir ini, mengingat Allah, itu lebih baik daripada 1 tahun ibadah. Betunas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. La haula wala quwata illa billah. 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 La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Kadim, ya Allah. Ya Allah, ya Kadim, ya Allah, ya Kadim, ya Allah, ya Kadim, ya Allah, ya Kadim, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Hayyun, ya Qayyum, bi rahmatika astaghis, ya Hayyun, ya Qayyum, bi rahmatika astaghis. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala. Ya Latif, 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 ya Latif. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad. Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tunas kita mengangkat tangan kita sebatas toaq kita sebagai adab kita memohon kepada Allah sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana. La yaghfiru dzunuba illa anta ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami yang hadir ngaji hari ini, ya Allah. Karena tidak ada yang bisa menghapus dosa kecuali Engkau, ya Allah. Baik dosa yang kami sengaja ataupun yang kami tidak sengaja, ya Allah. Ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Guru-guru kami, ya Allah. Dosa-dosa suami istri kami, ya Allah. Anak-anak kami, ya Allah. Seluruh keluarga kami, ya Allah. Baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia, ya Allah. Ya Allah, kami mohon hari ini dengan keberkahan majelis ilmu, ya Allah, dengan pergantian malaikat yang akan menjaga malam, ya Allah, kami mohon kepada-Mu, ya Allah, tawwil umurana, icanin kepada kami saq hadir ngaji jelo niki umur belo saq barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, tunaikan hajat kami dunia dan akhirat. Wa ilal khairi qarribna, juk saq solah perapet kami, ya Allah. Wa anis syarri abidna, kepada kejahatan jauhi kami, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Wasabbit qulubana bil iman hatta indal maut. Ya Allah, tetapkan hati kami dengan iman sehingga kami meninggal dunia. Jadikan kami istiqomah untuk selalu beribadah sampai kami mati, ya Allah. Jadikan kami istiqomah selalu ngaji, ya Allah, sampai kami menghadap kepada-Mu, ya Allah. Jadikan kami istiqomah zikir, istiqomah istighfar, istiqomah bersedekah, istiqomah berbuat baik sampai kami menghadap kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, di antara kami, keluarga kami, jamaah kami yang ngaji atau tidak ngaji, ya Allah, hari ini dia tidak ngaji karena apa, ya Allah? Karena sakit mungkin, ya Allah. Di antara kami ada yang sakit, kurang sehat, berikan kesehatan dan kesembuhan, ya Allah. Ada yang sedang susah, berikan jalan keluar dari kesusahan kami, ya Allah. Ada yang sedang keuji dengan masalah dunia, pekerjaan, ekonomi, utang piutang, ya Allah, masalah keluarga, ya Allah, masalah suami istri, masalah anak, ataupun masalah jodoh, ya Allah, berikan jalan keluar dari masalah yang kami hadapi, ya Allah. Jadikan gubuk gempeng kami Tenggilis ini, ya Allah, gubuk gempeng yang penuh dengan ridhamu, rahmat rahimmu, ya Allah, sehingga kami yang tinggal di tempat ini Kau berikan kasih sayang, kesenangan dunia dan akhirat, ya Allah. Dan jadikanlah anak cucu kami, ya Allah, anak cucu yang soleh dan solehah, yang berguna bagi keluarga, agama, masyarakat, bangsa dan negara, ya Allah. Jadikan keluarga kami sakinah mawaddah warahmah, ya Allah. Engkau panggil kami ke Mekah dan Madinah mengerjakan haji dan umrah serta ziarah kepada kubur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama jamaah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyril Fatihah. Inggih, senenten man nganjeng, mudah-mudahan teicanin bilu umur sehat sampai dengan pengajian minggu lemaq, tebareng-bareng datang berzikir, bertobat, berdoa dan bersalawat. Mudah-mudahan Bapak Ibu sampai di rumah selamat, sehat walafiat, bedait kance keluarga sakinah mawaddah warahmah, teicanin ati yang selalu senang dengan ibadah, rindu dengan ibadah, dan selalu ingin ibadah. Kurang lebihnya mohon maaf. Lemaq Jumat tebedait. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.